Ngomba ngire isuze ku mareresi mwatweretse. Je mvuka Ivugizo, Ivugizo harya mwatweretse ibyahabereye si kure y'iwacu, ariko sinabibonye, murambabarira igihe biba, ariko ndahazi, ni hafi muhira. Ivugizo nk'uko mwabivuze harabaye ubwicanyi bw'agahomerabunwa bwatikije ababanyi batari bake nk'uko mwabibonye. Abo bantu batari bake nk'uko mwabivuze, ico bazize ni kimwe, nuko bari Abahutu. Ariko inyuma yaho hariho abantu ntarigera numva muvuga, hariho Abatutsi batari bake, batari bake Ivugizo bapfuye mbere igihe nabajya bapfuye bazira ko ari Abahutu bataranapfa. Nagomba rero mbaze mwebwe commission technique muba mwaratohoje, mbega bajya Abatutsi bishwe n'abandi, mbega nabo bazize iki? N'abatwa nsumira umenga uwatwara ico gihe musitanteri wa komine Vugizo yoba yaguye muri ico gitero. Nagomba rero nibarize ba nyakubahwa muri iyo commission technique, mushobore kuntumurira nabo bantu nabico bazize, kuko abandi bo numvise ico bazize ko bari Abahutu, abandi nabo nagomba numva ico baba barazize. Murakoze. Vugizo, uyu mugwi CVR hamaze ntibeshe ukwezi kurenga, ukwezi kurenga. Muri uko kwezi hajya hose hitwa Matyazo kw'iparuwasi twaratoye ibinogo. Mu kwezi kurenga ahantu hari misiyoni y'igiporoti twarahakoreye, nibagiye izina ryaho, Mishiha, ahantu hitwa Vugizo hari tribunal 72, ubu hari aka unité militaire, agakambi gatoya k'abasoda, twarahakoreye hitwa Gikuzi. N'ibinogo twatoye birenga 10. Kugira tuyitore umunsi wa mbere n'uwa kabiri twakoranye n'abasirikare ba Berever, nibo badufasha kubirondera. Ama témoignages du voisinage, abanyagihugu Abahutu n'Abatutsi nibo batubwira ibyabaye byose. Reka rero ndakwishure mvuga nti ica mbere, Gikuzi, Vugizo hariho Abatutsi bishwe, hari Abatutsi bishwe. Wewe ukeneye kumenya uti bishwe n'abandi, ngira nkwishure. Muri Vugizo uhereye no muri plaine, ico bita kiyaya ca Rumonge, ugahera muri kiyaya ca Nyanzarake, twararonse amakuru y'abantu bitwa ba Murere bishe Abahutu n'Abatutsi, bishe Abahutu n'Abatutsi. Kandi mvuze Murere ya Rumonge, cane cane Nyanzarake, cane cane na Vugizo, mvuge Rumonge ko twahamaze iminsi myinshi. Bakoze iminsi itarenga 3, bakoze iminsi itarenga 3. Hanyuma kubera harimo Abanyekongo benshi muri abo bitwa ba Murere, mugabo bigishije Abarundi, Abanyekongo baciye bifatira ubwato. Haheze iminsi 3, ndabivuge neza, 29 30 itariki 1 ubwato. Iki kiyaya ca Tanganyika carimwo abantu bahunze kera babita ngo iki, Ababembe. Ababembe nabo nyene barahunze, bari baje muri ya crise twita ba ya Pierre Mulele, umushikiranganje w'indero wo muri Congo, yari afise chef d'état major Gaston Sumiyalo. Twama tukivuga abantu ntibacumve, mugabo baracumvise kuva dutanguye kuvuga imiduga yatwara imikata aho hakurya i Uvira n'umuduga wagenda batwaye. Abo ba Robert ba Pierre Murere ntibitwa ba Murere, bitwa ba la rébellion Simba. Uryandike Simba. Abarobere Murere bacitse Murere kubera Pierre, kandi barafise slogan yitwa Mayi Murere, Mayi Murere, Mayi Murere, ni ukuvuga niwandasa urusase naco rungira ruca rushika amazi. Ibyo byose twabihejeje. Ubu rero ngira mwishure ikindi tutaruzi kandi giteye ubwoba. Hari abatutsi bishwe n'abatutsi. Kugira batanguze cyangwa basigure ibikurikira. Ico kiragoye kuvuga mu Barundi, kuko nuzi ko yabuze umugabo bigenze gutyo arinda apfa adasohoye iryo jambo, kandi bamenye ko ugira urisohora iryo jambo, ngira abakwiruka ko ucubona baribo, abakwiruka ko ucubona baribo. Ngira rero subiremo kugira utahane umuco. Hariho aba Robert bitwa ba Mayi Murere bishe abahutu n'abatutsi muri Rumonge, muri Nyanzarake, muri Vugizo. Mugabo hariho quelques victimes tutsi liquidées politiquement par quelques acteurs tutsi bariho, kandi vyabaye mu gihugu hatandukanye. Nk'uko no kubwira ukuri utazi kubera twicaye ngaha mu nama, hari abahutu babuze abantu muri 72, tuvuge yuko yari umuhutu afise umugore w'umututsikazi, ababishoboye bamwe bamwe kuva uwo munsi bacitse abatutsi, baciye bihutura. Ugiye kubarondera ko inkuru so yari umuki, so yari umuki, so yari umuki, ntazopfa kubwiye, ntazopfa kubwiye. Nico gituma uku kuri kwacu kurabishe cane. Umunsi tumenya yuko kuri uwo murongo wa katedrale kuva kuri rond-point bayita ngo iki, soldat inconnu, tukaja kuri messe des officiers ya kera. Iya kera yari hariya, hari des officiers batoya. Aha hari kambi ya Muha, ijya kambi ya Miriho yarafise izina rya kera ry'umuzungu. Hagati ya Kamuha ugarukino hariho antenne y'iradiyo y'igihugu bayita basse fréquence. Basse fréquence. Ngira nkubwire ko abasoda babiri bahiciwe, umwe yapfuye sur le champ aturuka Isongo, wa mbere yitwa Lieutenant Lucien, izina rye rigenda, yari muri sécurité ya Micombero. Uwundi yitwa kapitene w'Ikibumbu Kinyomvyi, Andayikeza Lucien, lieutenant, avuka muri Songa n'umutumba narawanditse. Abo bantu babiri, umwe yapfuye sur le champ ni Lucien Ndayikeza, kapitene Kinyomvyi yapfiriye kwa muganga. Kandi kugira bicwe kuri uwo murongo wa Kamuha hasohotse pistole mu ishamba, ntibarashwe isasu, bakubiswe inyundo. Gusigura ko abarobere bashitse mu gisagara ca Bujumbura, abakoroneri babiri batatu bakiriho uyu munsi baduhaye makuru, batubwira tuzobabwira ko habaye abarobere Bujumbura azobabesha. Uzobabwira ko habaye abarobere ngaha yitwa iyi komine yo ngaha yitwa uri kuraja urenganye Nyabaranda Kabezi, azoba ariko arababesha, kuko iwacu ibyavuzwe muri 72 na 3 na 4, ububeshi ni bwinshi kandi buteye ubwoba. Mugabo iyo usohoye le contraire, iyo usohoye le contraire haheze imyaka 50 basha severe barayirukako bakavuga ko ari abeshi. Hanyuma harasohotse igitabo cyitwa ucandike le livre blanc sur les événements de 72. Ico gitabo kivuga yuko i Bujumbura hateye abarobere 11,000. Twarabaje abasoda baratubwira bati nta hantu mu gisagara ca Bujumbura hashobora gutera abantu 11 ngo uyoberwe presence yabo. Baca batubwira ko mu Cankuzo hateye abarenga 3,000, yuko mu Burundi hose Hari 25,000 by'abarobere mayi murere ku gisoda c'igihugu c'abasoda batarenga 3,000. Iyo uri kurabesha rero, avec le temps le mensonge vous revient, kuko mu gisoda barazi ingene bahagarika abasoda mu gisagara, ku kibuga c'indege, kuri port. Abasoda 10,000 mu gisagara, uce wibwira n'ingene cangana muri 72. Urumva ko bigoye kugira ndakwishura neza. Navuze nti Vugizo hari abatutsi bapfuye, bamwe bishwe n'abamayi murere, barimo bavanze abahutu n'abatutsi n'abanyekongo, mugabo abahutu bigishijwe. Hari umuntu yabisiguye neza muri irya filme. Hanyuma ngira mpeze mvuga ko abo bamayi murere babaye recruté par le gouvernement Micombero. Délégation yagiye kubarecruta aho hakurya ya mbere, officiel yitwa Abona Bananiye, uwagenda kuraba Gaston Sumiyaro ngaho yari chef d'état major. Iyo délégation yarimwo nde? Yarimwo ministre Yanda Andrea Andika, yarimwo Ntamagara Auguste w'Ikiganda, yarimwo abantu bari muri raporo yacu. Imikate babashira bayigura kwa Kapa. Umuduga wabatwara twarawumenye, turawufise. Nyakubahwa uvuka Ivugizo, umuntu wa mbere atanguye kutugwanya turi Ivugizo yitwa Nintunze, yitwa kuki? Nintunze prénom, Nintunze aba muri Etats-Unis, yanditse igitabo. Tuja tumubwira tuti niyo turi, niyo twicaye, tumazeyo ukwezi kurenga aho Ivugizo, batubwira yuko n'idarapo yaduze. Tuja duhamagara abahutu n'abatutsi n'abatwa, tuti tubwira idarapo amabara yaryo. Nta n'umwe yatubwiye amabara asa n'ayandi. Tuja tubabaza aho bashinze ico giti c'idarapo, barahabura. Hanyuma dusanga République du Soleil imwe mu kasi yamavuga, bavyita mu gifaransa ciza les mensonges d'État, les mensonges d'État. Mperaheze mvuga iyo dosiye ya Vugizo. Hari umutegetsi yashatse kurega CVR mu nzego zo hejuru ngo twarabuze ibinogo batayemwo abatutsi, ngo kandi CVR yaranze kuza kubifurura kugira nawe berekane. Uwo mutegetsi ahuye n'abo bategetsi bo hejuru, bamubwiye bati: "Nyakubahwa, kuri umutegetsi wa hariya, genda ubereke ivyo binogo aho biri." Tuja turatanga umuco dukuye mu bantu bakiriho b'abatutsi bakuze barenze imyaka 70, batubwiye yuko abatutsi bishwe Rumonge, Nyanza-Lac, iki cyitwa Plaine, bagiye guhambwa na administration y'u Burundi n'abajereri bavuye i Bujumbura baragiye gushigikira. Uyu mutegetsi yagiye kuturega yaraje gusaba ikigongo, avuga ati: "Narihenze, abatutsi bishwe barahambwe kandi bahambwe na administration." Uwo mutegetsi sinamuvuga izina ko ndamwubaha cane, mugabo iciza nuko yemeye yuko yihenze. Je termine: Ivugizo hari abatutsi bishwe, kandi mu kwica abantu b'Ivugizo, Rumonge, harimo n'abahutu bishwe kuko babitiranye n'abantu bise abamanuka. Abamanuka muri 65, 69, 70 bari abantu baje gufata amatongo no gukora muri administration, birukanye abatowe muri 65, bamwe bita ba bourgmestre, kuko amatora ya 65 Micombero abari baciye bayafuta, baca bagira aba bourgmestre nommé, aba élu baca barabafuta. Naho nogeza, sinorenza ngaho. Ukuri kuraremereye, ukuri kurateba gusohoka, ariko mu majambo make, abavuze bose mwumve ko harya abarundi bohinduka umusegonda umwe, uwo musegonda bakawurezervira kuvuga ukuri, enquêtes za CVR uwo musi nyene zorara ziheze. Bokwiha umunsi umwe wo guhinduka, uti narayibonye, narabonye nyene batwara colonel, commandant, capitaine, gendarme, patiri, umwigisha, agronome, bagahinduka umunsi umwe bakavuga ukuri, uwo munsi umwe CVR yoca iheza mandat, kuko ukuri kuba gusohotse. Mu gifaransa ngira mpeze mvuga nti Qui comprendra 72 comprendra la suite. Nikijya mwise un contentieux de sang non vidé sur le plan judiciaire. Urakoze, Imana ibahezagire.